Sou, da sinn ech elo erëm live. Richteg. Ee Momentchen, ech gi kucken, ob alles klappt hei op Youtube. Et ass alles net esou einfach. Nee, dir weist nach näischt un. Ee Momentche Gedold. Voilà, Videochat Nummer 10, do ass en. Ech si live. Da maan ech den Toun aus. Sou. Et ass nach keen am Chat dobäi. Ah, hei sinn ech. Dat ass an der Rei. Dat funktionéiert. An da maan ech e Share op Facebook, dass och d'Leit um Facebook dat kënnen nokucken. An voilà, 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 wat soll mir do? Public, sou, do. An ass nach keen do? Ah, et si schonn 8 Leit, déi kucken. Moien, ee Momentchen, ech sinn direkt bei iech. Ech maache just nach op Facebook Reklamm an natierlech och nach op Twitter. Twitter, Twitter, bleift dobäi. Ech hunn haut e flotte Programm. Sou, also Videochat Nummer 10 at rtl, voilà. Sou, léieren. Tweet, Sou, also da kommen ech zeréck hei bei Iech an de Videokanal. Ween ass dann do? Moien Aisha, moie Khaled, moie Barbara, moien Indira ass do. Ech hat scho gefaart du géings ni méi kommen. Batolelal, Shunhui Wang, Jana, Bisa, Marca, Herdi, Madina, Tessy, Tessy ass do! Tessy wat gëschter bei eis als Invitée war. Merci dass de kucke kënns Tessy. Wanns de eppes wëlls verbesseren oder hëllefen, kee Problem. Zara, Moie Jérôme, wéi geet et? Alles an der Rei? Jo, ça muss hein. An wien hu mer nach? Amadou, Faleiro, also volle Programm, 18 Leit bis elo. Also villmools Merci. Villmools Merci, datt der nees hei sidd. Marie och, Moien. Vergiesst mech net ganz, hein. Gudden Owend, Isaro. Bon, dann probéiere mer fir d'éischt dee méi schwéieren Deel hannert eis ze maachen, dass dat klappt. Gëschter gouf ech hei am Chat no menger Grousstatta, dem Astrid Lulling, gefrot. An, Moie Fanny, dräimol däerf der roden, ween lo haut bei mir live um Telefon ass. D'Astrid Lulling! Astrid, Moien Astrid, wéi geet et? Héiers de mech? Jo, natierlech. Wonnerbar. Ech froe just d'Leit dobaussen, Héiert Dir d'Astrid? Ee Momentchen. So mol eppes, Astrid. Ja, wat soll ech da soen? Et geet mär gutt. Voilà, ee Momentchen. Ech hale mech un all Reegelen an ech sinn an der Rei. Haha, dat freet eis. Jo. Ech gesinn dech net, ech héieren dech nëmmen. Okay. Ech gesi kee Mënsch, ech bleiwen doheem. Ech sinn al, 90 an en halleft Joer, mee et geet mer gutt, wëll ech mech un d'Reegelen halen an ech hoffen dat ze iwwerliewen. Moien Alina, moie Madina. Maja, hei ass eng Fro vum Madina fir dech. Ja. Wéi al bass du? Ech kréien an 3 Méint 91 Joer. Du gehéiers also zur Risikogrupp? Ah jo, also wann ech misst behandelt ginn an engem Spidol an et wier keng Plaz, da sinn ech scho fort, well ech sinn ze al fir iwwerhaupt nach behandelt ze ginn, da stierwen ech. Oh ja, also pass nëmme gutt op dech op, Astrid. Ech wollt dech froen, hues du schonn eng Kéier an dengem laange Liewen esou eppes Schlëmmes erlieft? Nee, ech hunn esouguer den Zweete Weltkrich erlieft, zwar als Teenager, mee dat war net esou schlëmm wéi elo. Wat ass dann dat Schlëmmst un der ganzer Situatioun am Moment? Dat Schlëmmst un der ganzer Situatioun, dass een net weess, wat, wat geschitt, dass een net weess, wéini dass et eriwwer ass, dass een net weess, ob et iwwerhaupt eriwwer geet. Ech hat gehofft, weess de, mat mengen 91 Joer, elo hunn ech emol alles ofgeschaaft, wou ech ze vill ze doen hat, fir e bësse kënne profitéiere vu mengem Liewen. Ech hätt sollen nächste Samschden op eng fantastesch Croisière goen. Alles ass futti. Elo hunn ech Suen, elo kann ech net dohinner goen, wou ech wëll. Also, Ech hat gehofft nach e bësse Freed um Liewen ze hunn an elo kucken ech dass ech iwwerliewen an dass ech vläit herno awer nach kann mol Leit gesinn an e bësse profitéieren. Bah Astrid, 't ass wierklech eng aussergewéinlech Zäit, mee et freet mech awer, dass du nach sou gutt a positiv denks. Jo, weess de ween ech vermëssen? Mäi Coiffeur, ech gesinn net méi gutt aus, meng Esthéticienne, also elo weess ech iwwerhaupt wat ech do investéiert hunn, dass dat gutt war. De Moment kanns de mech gutt, Gott sei Dank net gesinn, well elo gesinn ech esou al aus ewéi ech sinn. Virdrun hunn ech 20 Joer manner al gesinn, mee dat sinn elo nëmme 14 Deeg. Mee ech hoffen, dass dat erëm alles an d'Rei geet. Ok Astrid, also am Numm vun all deene Leit déi mat eis Lëtzebuergesch léieren a Videolektioune gekuckt hunn, villmools Merci, dass de mer all déi Jore gehollef hues an ech hoffen, dass et nach viru geet. Jo, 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 ech och, ech maachen alles. Awer du muss och iwwerliewen. Jo, dat ass net einfach. Well du weess jo, ech si méi zolidd wéi s du, he? Ok, Astrid, also villmools Merci fir d'Ënnerstëtzung. Bis geschwënn eng Jo, Kéier. an e schéine Bonjour un all deng Schüler. Léiert awer nach Lëtzebuergesch, well der kënnt et vläicht nach gebrauchen, wann déi ganz Sauerei hei eriwwer ass. Ok, maache Merci mer. an au revoir. Merci, au revoir Astrid. Voilà, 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 dat war mäin, dat war mäin Invité fir haut, d'Astrid Lulling, meng Grousstata. Si ass 1929 gebuer. Also, do muss den oppassen, ne? Bon, also merci, dass Der no gefrot hutt. Dir hutt jo gesinn, et klappt nach. D'nächst gëtt vläicht eng Videoschaltung, mee si seet jo, si hätt Problemer mat hiren Hoer, well se, esou wéi ech, och net méi bei de Coiffer ka goen. Ok, da komme mer zeréck hei bei d'Lektioun. Also, wat hunn ech haut fir haut, wat hunn ech haut preparéiert? Also, da schalten ech emol op d'Tafel. Voilà, also haut ass de Cours vum 25. Mäerz 2020. Moien, wéi geet et? Alles an der Rei? Merci, datt der nees matmaacht. Dëse Videochat ass fir meng 3 Klasse bei der Gemeng Lëtzebuerg, Niveau A1 2 an Niveau A2 1. Voilà, haut maache mer d'Säit 68 an 69 aus dem Buch Schwätzt Dir Lëtzebuergesch, A1, an da maache mer d'Säit 21 aus dem Buch Schwätzt Dir Lëtzebuergesch, A2. Moie Wessam! Also, gëschter gouf ech hei och gefrot, Wou ass d'Place d'Armes, d'Plëss? An dofir hunn ech haut dës Foto vu Google Earth geholl. An hei ass d'Place d'Armes. Do ass d'Place d'Armes, do ass de Cercle an dann d'Place d'Armes, soe mer och nach d'Plëss, kënnt Der hei duerch dës Strooss op dës Plaz kommen an dat ass de Knuedler oder d'Place Guillaume ii. An dann hutt Der hei, dat ass D'Gemeng. An wat hu mer nach hei? Do, hei uewen, dat ass de Palais. An do niewendrun ass d'Chamber, wou elo d'Deputéierten och net méi däerfen alleguerten zesummen an engem Sall sëtzen, mussen all espacéiert sinn, däerf, déi 60 däerfen net méi zesummen do sëtzen a schaffen. Hoffentlech. An hei, dat ass d'Kathedral. Jo, an do däerfe mer och net hin. Also mir däerfen nach an d'Gebai, souwäit ech weess, mee et gi keng Masse méi do gehale fir de Public. Dass Livestream, dat ass e bësse wéi am Fussball, behind closed doors. Alexandre, firwat heescht et Knuedler? Jo, moien Katja, Knuedler, dat kënnt vu Knuet. Le Nœud. An dat war well hei vill Mönche waren, des moines, monks, an déi haten esou Kniet an hirer Ceinture. Mä eng gutt Fro, ech kann dat vläicht eng Kéier mat engem Bild illustréieren, da gëtt et méi kloer. Sou, an dann, dat war also d'Fro vu gëschter, wou ass d'Plëss? Wann Dir eng Fro hutt, Da kënnt der mer déi selbstverständlech eramailen an da preparéieren ech dat fir d'nächste Kéier. Sou, an dann, wat hu mer als nächst? Fir d'Klass A1, 2 fänke mer haut dat neit Kapitel un, Säite 68, an dat heescht dann Am Supermarché. Batol, merci fir d'Plëss. Gär geschitt. Rida Al-Hashimi, Moien. Jo, am Supermarché, an do hutt der den Exercice, hutt der verschidde Rayonen, dat si Mëllechproduiten, Fleesch a Charcuterie, An da kënnt hei Gedrénks. An do hutt Der e Krees. Dee Krees ass wichteg. Ech erklären Iech elo nach firwat. An da bei deem nächsten, Säite 69, do hutt Der dann hei och fir d'Fësch, fir Uebst a Geméis, fir Brout a Pâtisserie. An hei hutt Der och erëm Kreeser. An voilà, do ass och e Krees. Also 4 Kreeser a mär mussen déi elo richteg nummeréieren. An dofir lauschtere mer dann den Numero 106 bis 109. Also kucke mer mol. Ech maachen dat un, ee Momentchen. Also den 106, da musst der mer soen, wat fir eng Zeen dass dat ass. 106, ok. Lauschtert an nummeréiert d'Zeenen. Eent. U wiem ass et? U mir. Gitt mer e Pond Brout an eng Baguette, wann 't glift. Zwee. Also, Zeen Nummer eent, wou ass déi? Déi ass natierlech do. Ech ginn an de Supermarché, ech sinn am Supermarché. Perfekt, Bartol. Also, Brout a Pâtisserie, dat ass, Moie Catherine, dat ass den eent. An dann den zwee. Ech siche wäisse Joghurt. Wou fannen ech deen? Dat ass am Rayon vun de Mëllechprodukter, deen ass dohannen. Ah, villmools Merci. Dr. Dat ass eng kleng Fal, well deen ass hei. Hien ass hei bei de Fësch, mee hie freet, wou de Rayon ass. Wat fir e Rayon? Ech kucke mol, ob Der nogelauschtert hutt. Wat fir e Rayon sicht de Monsieur? Wat fir e Rayon sicht de Monsieur? Mëllechprodukter! A wou ass de Mëllechprodukter? Deen ass hei. Voilà. Also da musst Der do déi richteg Ziffer heihinner setzen. Sou, an dann. 3. Hues du d'Akafslëscht? Wat brauche mer nach? Mol kucken, mir brauchen nach Gedrénks, dat ass direkt hei vir. 4. Gedrénks, dat ass dann hei den 3. Vu wou kommen d'Kiwien? Aus Südafrika. Oh, dat ass awer wäit! An d'Melounen? D'Meloune kommen aus Spuenien. Liest a lauschtert. Sou. Also, a wat fir e Rayon ass dat? Dat ass de Rayon hei, Uebst a Geméis, mäin absolut Liblingsthema, Fruits et légumes. Voilà! Ech kann Iech och d'Léisung weisen. Dat gesäit dann esou aus. Do hutt Der d'Ziffere schéin dobäi, also dat war den Dialog 3 an dann hei dat ass den Dialog 2, den Dialog 4 an den Dialog 1. Voilà. Schéinen Exercice, schéi gemoolt alles. A lo deen nächste Punkt, dat ass, der hutt hei gesinn, hei sti sou kleng Wierder do. An déi Wierder hunn verschidde Faarwen. Wësst Dir, firwat déi verschidde Faarwe sinn? Firwat sinn do verschidde Faarwen? Jo, wie weess dat? Michèle, Gender, ganz richteg. Batol, blo ass männlech, jo. An dann, wat hu mer nach? Rosa, rosa ass weiblech. A wat hu mer nach? Wirschtecher, hellgro. Wat ass hellgro? Sächlech, jo, dat gëtt esou geschriwwen. Oder neutre. An dann hu mer nach hei, dat ass esou gring. Wat ass dat? Gréng? Sächlech. Merci Isaro Inesa. Sächlech, jo, Saachen. Sächlech neutre. Also mir hu männlech, weiblech, sächlech an dat ass net einfach erauszefannen. Wat ass männlech, wat ass weiblech, wat ass sächlech? Hellgro, dat ass de Pluriel. Pluriel ass hellgro. Maja, dann fänke mer un. Dat ass also dann den Numero blablabla 110. An dann kënnt der doheem. Da kënnt der doheem d'Wierder haart noschwätzen, haart widderhuelen, he? Esou haart, datt ech et héieren. Nee, ech héieren et, ech, ech si jo net mat Äech verbonnen, mee ech vertrauen Äech, Dir schwätzt déi elo haart no. Also. Wierder, schwätzt haart no. Kéis. Ram. Mëllech. Botter. Jughurt. Wirschtercher. Ham. Zoossiss. Poulet, Rëndfleesch, Spruddelwaasser, Limonad, Jus, Wäin, Béier. Saumon, Crevetten, Frell, Tëntefësch, Mullen, Gromperen, Tomaten. Banannen, Melounen, Kiwien, Brout, Bréidercher, Taart, Kuch. Baguette. Kuck d'Produkter vum Supermarché. Wéi vill kaschten d'Saachen? Voilà! 42 Leit, neie Rekord. Battle, alles roueg. Jo, Chiara freet nom Genre. De Genre, dat ass d'Faarf. Wat wollt ech iech elo froen? Wann dir an de Supermarché akafe gitt, wat gitt dir dann akafen zum Beispill? Wat gitt dir akafen? Wat fir en Artikel? Nee. Den Alexandre, Mëllechproduiten. Mir soen dat op Franséisch da, Mëllechproduiten, Mëllechprodukter geet och. D'Michèle, Toilettepabeier. Ech akafe Fësch, ech gi Brout kafen, ech kafe Jus, ech gi Kiwien akafen, Ech war haut am Naturata an ech hunn Äis kaf. Äis, Katja, Äis? Eng Glace? Mee Katja, du bass ëmmer am Naturata, du waars d'lescht Kéier schonn am Naturata. Bleifs du net doheem? Moien Amira! Mayonnaise, Blaubeeren, Eeër, Eeër. Ech hu Kéi ganz gär. Ech gi Wäin akafen. Ech gi Baguette akafen. Jo. Mee Michèle, ech hu Kéi ganz gär. Drénks du gär Mëllech? Ëss du gär Kéis? Oder fir Kéis? Ah ok, ech hu versta ok, klenge Witz. Wat wollt ech nach soen? Jo, d'Gisèle hat och e Feeler gemaach, hatt huet iergendzwéi gesot, ech akafen. Nee, dat geet net. Du muss soen, ech kafen. Eng Fläsch Cola oder ech gi Cola akafen. Pardon, dat geet. Mee normalerweis soe mer akafe just bei zesummen ech ginn akafen, fir ze soen ech ginn shoppen. Ech kafen eng Fläsch Cola oder ech ginn akafen. Ech ginn eng Meloun akafen, Fatia, jo. Ech kafe Poulet, Kéis, Kéi, Levasch, seet d'Tessy. Gär geschitt, Gisèle. Jo, et ass schued, dass een direkt dat Wuert akafe léiert, mee akafe benotze mer eigentlech net esou vill. Also mär benotze méi ak, benotze méi kafen a verkafen. An akafen, dat ass eben d'Aktioun vum Shoppen. 50 Leit déi kucken, ech kréien Angscht, Angscht. J'ai peur, I'm scared. Ech gi Pouleten akafen. Jo. Ech hunn och Eeër beim Bauer kaf. Beim Bauer kaf, jo. Dat ass eng Positioun a Bauer ass männlech. Ech ginn an de Supermarché Hunneg akafen. Merci Tessy. Ech kafen net eng Fësch, ech kafe Fësch oder ech kafen e Fësch. Chunhui Wang, Ech kafen net. Sarah, Ech kafe Geméis. Oh, esou vill Leit. Moien Herald Smack, Fadia Abdalnour, Ech ginn Hammbier akafen. Fësch mat Trema um e. Merci Tessy. Ok, also do kënnt der dann dee Vocabulaire léieren an dann d'nächst Woch fir de Cours A1, 2 maache mer dann déi nächst zwou Säiten. Ech weisen iech dat och nach am Programm. Also Alles wat een am Supermarché ka maachen. Ech weess den Timing ass elo net super, mee dat ass eben. Déi Lektioun. Ech gär Fësch akafen. Nee, Bisa. Ech kafe gär Fësch an. Oder ech kafe gär Fësch. Amadou, Ech gi Knuewelek akafen. Ech kafen eng Cola an. Ah nee, mir soen einfach, ech kafen eng Fläsch Cola. Ech hunn däi Life mat mengem Frënd gedeelt. Mengem, mengem mat m. Voilà. Ech weess net richteg firwat, mee haut ass e klengen Delay. Dass, ech gesinn dat hei, enfin, ech erklären dat eng aner Kéier. Ech hunn iwwregens och elo eng Webcam, he. Ech muss kucken, dass ech dat installéiert an alles kréien. Sou, Katja, ech hu Schokola ouni Zocker op Amazon kaf. Perfekt. Batol Helal, gär ass kee Verb. Samar Attar, Moien alleguer. Ech ginn eng kafen A. Reda, Nee. Awer du hues vill Stocken. Kat, Jo, Schokola an Zockola, voilà. Awer du hues vill Stocken. Sarah, Nee, ech hunn net ganz vill Stocken. Ech hunn e puer. Mir soen och net Stocken, mä du hues vill stockéiert, dat soe mer. Mee du hues vill Reserven. Mir benotzen éischter Reserven. Voilà, dat huet jo haut erëm voll dobäi. Nee, ouni Zocker, ganz lecker, seet d'Katja. Ouni Zocker, sou wéi Cola Zero, Zero, Cola Zero. Dat ass e Witz, dat ass e Witz. Bon, wat wollt ech soen? Tiptop. Ech ginn da lo weider mam Cours. Wat kënnt als nächst? Wat hunn ech do? Ah jo, dat ass elo geet et weider mam. Ech sinn an de Supermarché haut gaang. Ech hu Miel akaf fir eng Taart ze baken. Eng Taart ze baken. Moie Mais Ischia. Jo, also ech maachen elo déi Dier zou vum A 1.2 an elo geet et weider mam A 2 1 an do sinn ech Säit 21 an da kucke mer eis dat un. Säit 21 op ee Bléck. Ech maan et méi grouss. Dat ass also d'Säit mat dem Résumé. Entschëllegt, wou kréien ech de Bus fir? Äntwert, Dir gitt oder du gees. Entschëllegt, wéi kommen ech bei? Entschëllegt, wou ass. Voilà. Dann hutt Der hei d'Pfeiler no lénks, no riets oder riicht aus. Indira, Ech kafen e bëssen Uebst. Ech ginn eng Pizza akafen. Herdi, Haut hunn ech Kiche ge, haut hunn ech Cuisine ge, haut hunn ech an der Kiche geschafft. Ech hu Gyoza kaf. Ech kafen Orangen. Jo, Indira, d'Tessy, hatt ass och Enseignante, hatt hëlleft eis, hatt schafft beim INL. Sou, dann, wat och dacks gefrot gëtt, dat ass dat heiten. Hie geet duerch de Park, à travers le parc. Duerch benotze mer, wann et Gras ass. Si geet iwwert d'Plaz, iwwert, dat ass wa Bëton ass, à travers la place, across the square, an dann, hie geet laanscht d'Post, c'est, dat soe mer le long de la poste, hie geet laanscht d'Post. Voilà. Sou, dat ass dee Punkt. An dann, dat hat ech mer och, hat mer och scho gëschter gesinn, dat ass super schwéier. Ech ginn, ah, Kommissioune maachen, ok, dat verstinn ech elo, jo. Ech ginn an plus Gebaier, Gebaier, buildings, bâtiments. Also ech ginn an de Buttik, an de Café, an d'Bibliothéik. Buttik ass männlech, Café ass männlech an d'Bibliothéik ass weiblech. Ech ginn op, dat ass mat Administratiounen a Plazen, ech ginn op de Policebüro, op d'Gemeng, op de Maart, op d'Plëss, des endroits ouverts, open spaces, meeschtens mat engem Guichet. An de bei, dat ass plus Persounen. Ech gi bei de Coiffer, männlech, Bei de Bäcker, männlech, bei d'Esthéticienne, weiblech. Do musst der oppassen. Mir maachen och elo doriwwer nach Exercicer, hein. Mee fir d'éischt nach e bëssen Theorie. Dann och Säite 21 hu mer dës Froen. Ech liesen Iech se kuerz vir. Wat fir e Bus fiert op Stroossen? De Bus Nummer 8. Wuer fiert den 21? Den 21 fiert d'Streck Eech-Cloche d'Or. Wat fir Buttiker gëtt et an Ärer Uertschaft? A menger Uertschaft gëtt et e Supermarché, eng Tankstell. Wat fir Buttiker gëtt et an denger Uertschaft? Dat ass Tutoiement. Gëtt et eng Post an Ärem Quartier? Gëtt et eng Post an dengem Quartier? Dat ass an plus Dativ, dat ass eng Positioun a Quartier ass männlech, Ärem Quartier, dengem Quartier, formell, informell. Jo, et gëtt eng Post a mengem Quartier. Nee, et gëtt keng Post a mengem Quartier. An dann, Wéini ass d'Apdikt bei Iech op? Chez vous, quand est-ce que c'est ouvert? Wéini ass d'Apdikt bei dir op? Chez toi. So this is the formal you and this is the informal you. A bei mir ass d'Apdikt vun 8 bis 5 op. An dann déi lescht Fro, Wéini mécht de Bäcker bei Iech zou? Wéini mécht de Bäcker bei dir zou? Dat ass erëm eng Kéier formel, informel, Vouvoiement, Tutoiement. An dann, Bei mir mécht de Bäcker um 8 Auer zou oder wat och ëmmer. Bäcker, de Boulanger, le boulanger. An dee leschte Punkt, och schrecklech schwéier vun där Lektioun, Dat sinn déi trennbar Verben, les verbes composés séparables, donc these are verbs with two elements and they are separable. Do hu mer hei fortfueren, partir loin, go, to drive away, ech fuere fort, du fiers fort, hie fiert fort, mir fuere fort, dir fuert fort, si fuere fort. An dir gesitt hei, dat ass rout. Firwat ass dat rout? Dat ass onregelméisseg. An dann ukommen, dat ass och trennbar an do kënnt dann den n erëm. Ukommen, c'est arriver à destination. To reach your target, to to arrive at the place you wanted to go to. Donc, ech kommen un, du kënns un, hien, si, hatt kënnt un, mir kommen un, dir kommt un, si kommen un. Voilà, dat ass d'Theorie. An elo maache mer Exercicer dozou. An zwar ass et dann elo erëm un Iech. Elo hunn ech vill geschwat, elo ass et emol un Iech ze reagéieren. Ech ginn Iech den Exercice an Dir schreift wann ech gleeft d'Nummer, also Saz Nummer eent an dann d'Äntwert. An da waarde mer e bëssen. Un peu de patience, an dann Nummer zwee, an dann Nummer dräi, an Nummer véier, an esou weider. Ok? Alles verstan? Wat schreifs de hei? Sama, ja. Ah, d'Katja, hatt weess schonn den Numero eent, jo. Merci Samar. Alors, da gi mer zeréck an den Text kucken. Also, Nummer eent, wat ass dat? Ech ginn. Muss asetzen an, bei, op, um oder am. Jo, eent. Wat ass dat? Jo, an, an, jiddweree schreift an. Nee, net am, Marie, net am. Am, da wier et eng Positioun, mee hei ass et e Verb mat Beweegung, ech ginn an. Voilà, Nummer eent ass an. Dann Numero zwee, wat ass zwee? Wéini gees du? Jo, Khaled, op, op. Marie, Tippfeeler, zwee, Gisèle, op. Bartol, op. Michèle, op. Jiddwereen, op. Also effektiv, zwee ass, Wéini gees du op d'Bank? Do ass e Guichet. Dann Numero 3. 3, wat maacht der do? Ech sinn elo, nee, op de Maart, Bartol, um Maart, an de Maart, op. Also Dir kënnt zwou Saache soen. Dir kënnt soen, also dat ass den Numero 3, Dir kënnt soen op dem Maart oder um Maart, dat ass dat selwecht. An dat ass Verbe de position, ech sinn elo, hei ech ginn, dat war Mouvement, Beweegung, wéini gees du, Beweegung, an hei ass elo ech sinn, je suis, I am, dat ass eng Positioun. Mir sinn elo um Maart, Espace ouvert, open space. Dann Numero 4, dat ass, Muer ginn ech den Zänndokter. Wat sot der? Bartol, Sinn mat Dativ? Normalerweis jo. Muer ginn ech, d'Jana schreift, bei, Cyril, bei. Michèle, Beim? Nee, net beim. Beim, dat wier Amadou. Nee, net beim. Beim, dat wier eng Positioun. Mee hei ass et muer ginn ech. Dat ass Beweegung, Mouvement. An et ass eng Persoun, eng männlech Persoun. Also muer ginn ech bei den Zänndokter. Jo. An dann Numero 5, Ech kafen Zeitung enger Tankstell. Ech kafen Zeitung um enger Tankstell. Nee. Jacob an Op an op Jo, vill op, vill an. Tessy, wéi géings du soen, ech kafen d'Zeitung an enger Tankstell oder op enger Tankstell? Indira an, Babacar an. Herdi an Tessy seet op. Maja, ech erklären iech dat dann. Fir mech ginn déi zwee, well eng Tankstell ass e Gebai, du gees jo an d'Gebai eran. Ech kafen d'Zeitung an enger Tankstell. Mee du kanns awer och soen op enger Tankstell. Firwat? Well eng Tankstell ass jo normalerweis och fräi ënnert dem Himmel. Du bass jo dobaussen, wéi um Maart. Dofir kanns de menger Meenung no soen, ech kafen et op enger Tankstell oder an enger Tankstell. Mengen ech emol. Also do kënnt der net vill falsch maachen. Sou, also de 5 ass dann op oder an. Den Numero 6. Muer ginn ech d'Gemeng. Ah, ech sinn ze wäit. Esou. Ja, jiddwereen op. Effektiv, muer ginn ech op d'Gemeng. Do ass e Guichet, do soe mer op. 7, Gi mer den Owend? Op, op d'Plëss, jo. Beweegung an et ass Place ouverte, open space. Gi mer den Owend op d'Plëss. An dann nach dee leschten, den 8. Ech sinn elo Gaart. Wat schreift der do? Am, um, am, um, op. Ech schalten ëm. Also ech géing soen, ech froen d'Tessy, wat géings du soen? Ech sinn elo Gaart, wat schreifs du? 8. Jgueb, wat heescht Plëss? Am Ufank vum Clip erklären ech dat. Plëss ass d'Place d'Armes. Dat ass eng Plaz an der Stad. Tessy, Am Gaart, jo. An ech géing och am Gaart soen, obwuel dat jo eng Plaz ass, déi fräi ass, ënnert dem Himmel. Mee mär soen awer, ech ginn an de Gaart, well do sinn Beem ronderëm. Ech hu keng aner Erklärung. 60 Leit, 61 Leit déi kucken. Hëllef, ech hunn Angscht. Ok, jo, also da weisen ech Iech d'Léisung vum Exercice. Ee Momentchen. Hoppla. Also hei ass d'Léisung. Ech ginn an de Supermarché. Wéini gees du op d'Bank? Ech sinn elo um Maart. Muer ginn ech bei den Zänndokter. Ech kafen d'Zeitung op enger Tankstell. An enger Tankstell geet och, mee op ass mengen ech méi richteg. Muer ginn ech op d'Gemeng. Gi mer den Owend op d'Plëss. Ech sinn elo am Gaart. Voilà. Merci Tessy fir d'Hëllef hein. Hëllef hinne roueg, ech kann net alles tippen, 't ass ze vill den Owend. An ech hunn Iech elo och nach eng kleng Erklärung preparéiert, wou ech dat nach eng Kéier kuerz erkläre mat der Prepositioun an dem Artikel. Well do ass e Problem, dir musst oppassen, ass et männlech, weiblech oder sächlech? Dat kënnt dann och nach dobäi. Also kucke mer eis dat un. Also do gesitt der, ech sinn an der Kichen, dat ass weiblech, ech sinn an der Kichen, weiblech. Ech sinn an dem Buedzëmmer, Zëmmer ass sächlech an bei deene sächleche Wierder kann den an dem fusionéieren an da gëtt et ech sinn am Buedzëmmer. Jo Isaro, d'Tessy ass och Proff. Hatt war gëschter bei eis an der Sendung. Ech hoffen d'Tessy kënnt geschwënn nees eng Kéier an d'Sendung. Da gesitt der et. Et ass nach ganz jonk a super léif, super fein. Sou, also ech sinn an dem Gaart oder ech sinn am Gaart, do ass och eng Fusioun méiglech. Donc d'selwecht wéi beim sächlechen ass och beim männlechen eng Fusioun méiglech, an dem, am Gaart. Et ass ebe just bei deene weibleche Wierder, do ass keng Fusioun méiglech. Voilà, gär geschitt, Tessy. An dann den nächste Punkt, dat sinn déi trennbar Verben. Trennbar Verben, dat ass mega komplizéiert. Dat ass am Top 3 vu menge Schwieregkeeten. Dir huelt en einfacht Verb wéi maachen an da kënnt der do eppes virdrunner hänken, op oder zou zum Beispill. Dat nennt ee Verbpartikelen. Ginn och Leit, déi nennen dat e Prefix, mä dat ass u sech net richteg, well et ass jo net fix. Den op an den zou, déi ginn nees getrennt. Zum Beispill, Ech maachen d'Dier op. Da maache mer den op, dee kënnt hannen op de Wupp. Ech maachen d'Dier zou. Den zou kënnt hannen op de Schluss. Awer net ëmmer, dat ass nëmmen an den Haaptsätz, dans les phrases principales, in the main sentences. Hei ass zum Beispill en Niewesaz, Weess du, wéini hien d'Dier opmécht? An do ass et erëm zesummen. So it can be separable and it can be unseparable. Ça peut être séparable ou inséparable, ça dépend dans la situation que le verbe est utilisé. Also et ass mega komplizéiert an et huet och eng Konsequenz op d'Formatioun vum Participe passé, Ech hunn d'Dier op gemaach, de ge kënnt tëschent op a maach. Opgemaach. An och bei de Vir-ze-Sätz, Hien huet de Schlëssel fir d'Dier op ze maachen, den ze kënnt dann dotëschent. Mega, mega, mega schwéier. Désolé, je sais c'est super difficile, it's really, really difficult. Donc dat ass net einfach. Virun allem well et net esou am Franséischen ass an am Engleschen kennen ech och ganz wéineg Fäll. Et ass, am Franséische gëtt et ee Verb, dat ass outrepasser, il est passé outre oder il a outrepassé, dat ass och zesummen an trennbar. Mee déi aner fält mer elo kéint an. Wann dir eent wësst, kënnt der mer roueg Bescheed soen. Wow, wat ass steet dann nach erëm hei do? Ech maachen alles d'Luuchten op. Nee, ech maachen all d'Luuchten un. Merci Tessy. Jérôme, wat ass den Ënnerscheed tëschent opmaachen an umaachen? Maja. Alexandre, wat sinn déi aner Top 3? De Passiv ass och net schlecht. Mouvement, Position, Effektiv, do sinn der eng ganz Rei, déi sinn, den Discours indirect, deen ass heavy, also mir kënnen dat eng Kéier an engem Atelier trainéieren. Jo, also opmaachen, dat ass eng Dier, an umaachen, dat ass en Apparat mat Stroum, mat Stroum. Dat ass umaachen, ausmaachen, de Fernseh umaachen, de Fernseh ausmaachen, mee eng Fënster opmaachen, eng Fënster zoumaachen. Jo, dat ass geckeg. Loco. Jo, richteg, Babacar Gaye. Ech maachen de Computer un. Wang, richteg. Oder ech maachen de Computer aus, dat ass mat Stroum. Sou, an da komme mer nach bei en Exercice fir déi trennbar Verben, deen ech fir iech preparéiert hunn. Selwechte Prinzip, schreift wann ech gleeft d'Nummer an dann d'Léisung. Vergiesst d'Nummer net dobäi ze setzen. Also beim eent, wat hu mer do? Opstoen! Also, wat schreift der dohinner? Wéini? Wéini stees du op? Richteg, Alexandre. Schreift soss keen eppes? Stinn op? Nee, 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 nee. Dat ass Wéini stees du op? Dat ass richteg. Wéini stees du op? Ja, bizar. Vergiess de stees net, he? Wéini stees du moies op? Ja, perfekt, de ganze Saz. Tiptop. Dann maache mer weider mam zwee. Oppassen! Jo. Wéi ass dee Saz do? Pass, jo, dat ass e bësse méi komplex, Daniel. Ja, voilà, pass, 3 Punkten op. Cyril, passt. Net passt, pass, pass op dech op. Jo, do hutt der zweemol op. Pass op. Dësch op. Dat hei ass eng Prepositioun an hei deen op, dat ass dann d'Verbpartikel. Sorry. An dann den 3, maache mer den 3. Umaachen. Melraff, Keng Ahnung. Jo, Alexandre, maach de Computer un. An hei kënnt dann den un erëm mat n. Nee, net maache. Dat ass eng Befehlsform, dat ass en Imperativ. Nee, net, net maches, Bisa. Maach de Computer un. Maach de Computer un. Ech ma, ech maachen de Computer op, Melraff. Dat heescht, I open the computer, je l'ouvre pour le réparer, to fix it. Mee umaachen, ausmaachen, dat ass to switch it on, switch it off. Sou, dann den Numero 4, ausmaachen. Also 4. Alexandre, Richteg, ech hu vergiess de Computer auszemaachen. Dass, jo, Cyril, Daniel, richteg. Marie, Aus ze maachen, Eli. Dat heescht, den ze kënnt dotëschent. Ech hu vergiess, de Computer auszemaachen. Ech hu vergiess, fir de Computer auszemaachen, mee mir loossen de fir hei gären ewech. Ech hu vergiess, de Computer auszemaachen. Hey, der sidd gutt! Nee, Amadou, net ausgemaach. An dann de 5 opmaachen! Nummer 5 opmaachen. Wéini de Buttik? Alexandre, den Alexandre ass dee séiersten. Den Alexandre ass bal richteg. Dat ass net wéini maacht de Buttek op, Samer? Nee, Michèle, net maacht. Cyril, Jo, richteg, mee e Schreiffeeler. Gisèle, Falsch. Nee, nee, wéini fänkt de Buttek un? Nee, dat huet eng aner Bedeitung. Opmaachen. Dir musst maachen hei an dann do op. Jo, Daniel, mécht, mee Dir musst den Accent aigu maachen. Wéini? Esou, wéini mécht de Buttek op? Accent aigu, well virun ch maache mer do en Accent aigu, fir z'ënnerscheeden tëschent mescht, mécht. Wéini mécht de Buttek op? Jo, Sarah, richteg. An dann den Numero 6. Do sinn e puer Schwieregkeeten dran. Ufänken. Wéini dem Jérôme säi Livestream Youtube? Do musst der e puer Saachen drasetzen. Also den Alexandre, wéini fänkt dem Jérôme säi Livestream op Youtube un? Alexandre ass de beschten. Jo Tessy, deen ass awer schwéier. Wéini fänkt dem Jérôme säi Livestream op Youtube un? De Livestream dauert elo scho 54 Minutten, dat ass neie Rekord. Voilà, an ech weisen iech herno d'Léisung. Dann dee leschten nach, de 7, deen ass och schwéier. Dat ass 7. Dat ass d'Verb ophalen, arrêter, to stop. Wéini de Cours Centre culturel der Gare? Galen op? Nee. Also, Isaro, du muss dat Verb hei richteg asetzen an och nach d'Prepositiounen op, bei an. Mee net halen op. Nee. D'Konjugaisoun vum Verb. Nee, net haalt. Wéini hält de Cours op der Gare op? Melraff, Bal. Ah, Dir hutt Är Verben net geléiert. D'Konjugaisoun vun de Verben ass wichteg. Also, schreiwen Iech d'Taina. Wéini hält de Cours am Centre culturel, dat ass e Gebai, op der Gare op? Hunn ech dat richteg gemaach? Wéini hält de Cours am Centre culturel Op der Gare op. Gisèle, Hält, du hues falsch getippt, am Centre Cultura op der Gare op. Bon, also net einfach, ech weisen Iech d'Léisung. Nummer eent also, Wéini stees du moies op? When do you wake up? Quand est-ce que tu te lèves? Oppassen, Pass op dech op, Take care of yourself. Prends soin de toi. Umaachen, Maach de Computer un, Switch on the computer, Allume l'ordi. Ausmaachen, Ech hu vergiess de Computer auszemaachen, I forgot to switch off the computer, J'ai oublié d'éteindre l'ordinateur. Opmaachen, Wéini mécht de Buttek op? Quand est-ce qu'il ouvre? When does the shop open? Ufänken, Wéini fänkt dem Jérôme säi Livestream op YouTube un? When does it start? Quand est-ce que ça commence? On dit op YouTube. Je sais pas, hätt een och kéinte soen an, mee a YouTube, mee et ass op YouTube. An dann ophalen, Wéini hält de Cours am Centre culturel? Dat ass eng Positioun, Centre culturel ass männlech, Kontraktioun an dem. Op der Gare, dat ass weiblech Positioun, Espace ouvert, an hei kënnt dann d'Particule verbale séparable um Schluss, hält op, am Centre culturel op der Gare. Woah, sign up, net traureg sinn, ass net einfach, gell? That's not easy, right? C'est pas facile, n'est-ce pas? Merci Tessy, hëlt, dat ass huelen, jo. Ah, elo si mer bal zum Schluss, scho bal eng Stonn. Also, ech wollt nach just puer Erklärunge ginn. Et si Leit, déi hu mer haut Maile gemaach, si kënne sech net connectéieren an de Videochat. Also, ech sinn an en anere Videochat gaangen, do hutt Der hei ënne riets, Do tippt der dann an äre Kommentar an hie freet iech dann, jo, connect mat Google oder mat ärem Passwuert, mat ärem, mat ärer Mailadress. Ech si mat mengem YouTube Account an voilà, ech kann an egal wat fir en Chat goen. An dat doten Zeechen, dat ass fir Suen domadder ze verdingen. Dat ass dann de Superchat. Wann der do drobber klickt, da musst der bezuelen an da kënnt äre Commentaire a Faarwen. Klickt net do drobber, net do drop klicken, net op Dollar klicken. Ech wëll keng Suen. Kanns souwisou näischt méi mat de Suen ufänken. Jo, an dann déi aner Leit, déi hu mech och gefrot, jo, dee Videochat, ech wëll den Text nach eng Kéier liesen. Wéi gesot, och uewe riets, Top Chat Replay, Live Chat Replay uklicken, All messages are visible an da gesitt der alles. Zum Schluss nach wichteg Linken, wéi ëmmer, meng Internetsäit bonjour.lu, exercice.lu, quizlet.com, sicht do no Lëtzebuergesch, do sinn Tonnen Exercicer, lod.lu, déi lëtzebuergesch Versioun vu Wikipedia, luxdico at gmail. Dot com, dat ass meng E-Mail Adress, facebook.lu slash lulling. Twitter dot com slash Jérôme Lulling, Youtube dot com slash Luxdico, do fannt der mech. Merci datt der sou gutt matgemaach hutt. Mäi Videochat ass hei op Youtube, Méindes, Dënschdes, Mëttwochs, Donneschdes, hei hutt der déi verschidden Niveauen, Freides ass éischter, Samschdes a Sonndes och. Voilà, hunn ech soss nach eppes? Ah jo, déi nächst Woch maache mer d'Säit 70 an 71 an d'Säit 24 a 25. Passt op iech op, bleift doheem, bis geschwënn. Voilà. Sarah, Jérôme, du bass ganz generéis a léif. Villmools Merci fir d'Coursen, villmools Merci Tessy fir alles. Merci fir är Hëllef all Dag. Merci Daniel, gutt Aarbecht. Jo. Ech soen Äech Merci. Dat ass donnant donnant, well dat ass och fir mech immens flott fir hei mat Äech däerfen ze chatten an Kontakt ze hunn. Tessy, jo du kanns ëmmer kommen, ëmmer wëllkomm, dat ass nëmme positiv. Gär geschitt. Ech iwwerleeë grad, där kënnt mech vläicht och eng Kéier uruffen an da kënne mär eng Live-Schaltung maachen, dann ass ee vun Äech am Chat dobäi. Da maachen ech en Interview mat engem vun Äech iwwer Facetime, wann Iech dat interesséiert. Ok, dann schlooft gutt, hein, wäscht Är Fangeren, passt op Iech op an hoffentlech bis muer 8 Auer. Muer ass dann A22. Awa bis muer.